Mais il y a aussi un autre problème contre lequel les policiers de cette station balnéaire sont partis en guerre. Et dans ce domaine, c'est à l'oreille que Thierry et ses collègues détectent les contrevenants. Bon, jeune homme, vous coupez le moteur, s'il vous plaît. Ce problème, c'est le bruit. Vous savez ce qu'on a à vous reprocher? Non. Vous faites du bruit et que vous circulez, monsieur. De plus en plus de deux roues circulent avec un pot d'échappement mal entretenu, percé ou trafiqué. Pour eux, le tarif, c'est 90 € d'amende, et même parfois pire. On va verbaliser Ouais. pour le bruit et on va immobiliser l'engin. Pourquoi? Parce qu'il fait du bruit. Une immobilisation. Ce scooter n'a plus le droit de circuler tant qu'il n'est pas remis aux normes.